Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Стыр юбилеймӕ сабыргай фӕцӕттӕ кӕнӕм. Аланийы аргъуыдыл ӕххӕст кӕны 1100 азы. Бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы хицауады. Хистӕртӕй махӕн абон ныууагътой бирӕ хорздзинӕдтӕ. Абоны бонмӕ дӕр сӕ кӕнынц уыцы хорз хъуыддӕгтӕ, ӕгъдӕуттӕ. 80 азы сӕ кад дӕлӕмӕ нӕ уадзынц. Ансамбль «Алан» бӕрӕг кӕны йӕ юбилей. Шофыртӕ сӕ нӕ уарзынц, фистӕгӕй цӕуджытӕн та иуӕй-иу хатт быцӕуы фсон фӕвӕййынц, фӕндагыл барӕй конд къуызыртӕ хъӕуынц ӕви нӕ. Алагиры иу хъуыдыйыл хӕст не сты. Раздӕры 10 пъӕлицӕйаджы ӕрлӕудзысты азымджыны хуызы Дзӕуджыхъӕуы Ленинон тӕрхондоны. Абон хъуамӕ райдыдтаиккой кӕсын Цъыккаты Владимиры уголовон хъуыддагмӕ. Фӕлӕ азымджынтӕй сӕ иуӕн йӕ адвокат тӕрхондонмӕ кӕй нӕ фӕзынд, уымӕ гӕсгӕ ӕмбырд аргъӕвтой ӕвдӕсӕм декабрмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ тӕрхондонмӕ балӕвӕрдтой уголовон хъуыддаджы 85 томы. Азымджынты цӕстмӕ дарынц, сӕ куысты фадӕттӕй ӕгӕр кӕй спайда кодтой ӕмӕ тыхӕй кӕй архайдтой, уый. Барвӕндонӕй ӕнӕниздзинадӕн знаггад рахӕссыны аххосӕй адӕймаг кӕй амард, уымӕй дӕр сӕ хонынц аххосджын. Уӕ зӕрдыл уын ӕй ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 39-аздзыд Цъыккаты Владимир Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы хайадмӕ бахауд 2015 азы 31 октябры. Уырдыгӕй ӕнӕнизӕй нал раздӕхт. Фыццӕгӕм ноябры ӕхсӕвы Цъыккаты Владимиры уадзыгӕй рынчындонмӕ аластой. Райсомӕй та йӕхимӕ не рцыд, афтӕмӕй фӕзиан. Уголовон хъуыддаг тӕрхондоны бар бацис, хабарыл 3 азы куы рацыд ӕрмӕстдӕр, уӕд. Аланийыл дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый 1100 азы юбилейы фӕдыл мадзӕлттыл ӕрныхас кодтой Мӕскуыйы сӕрмагонд ӕмбырды. Архайдтой дзы Уӕрӕсейы хицауады вице-премьер Ольга Голодец, нӕ республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар Дзанайты Барис, Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчыр Леонид, стӕй ӕмбӕлгӕ кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Дзанайты Барис куыд бафиппайдта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав юбилеймӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕм йӕ цӕст дары. Бӕрӕгбон сӕйрагдӕр арӕзт уыдзӕн Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны. Уымӕ гӕсгӕ йын йӕ къултӕ саив кӕндзысты зӕдты нывӕфтыдтӕй. Уымӕй уӕлдай ма ныхас кодтой юбилейы фӕдыл документалон кинонывтӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕрмагонд литературӕ рауадзыныл. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, кадджын бонтӕ сбӕрӕг кӕныны уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Ӕмбӕлгӕ указ бафыста фарон октябры. Юбилейы фӕдыл мадзӕлттӕ пъланмӕ гӕсгӕ цӕудзысты 2021 азы. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны хъомылгӕнинӕгтимӕ. Сывӕллӕттӕ сты, футболӕй ӕппӕтадӕмон ерысты чи архайдзӕн Санкт-Петербурджы, уыдон. Битарты Вячеслав сывӕллӕттӕн ракодта арфӕтӕ, цӕмӕй сӕ хъазт рӕсугъд ӕмӕ ӕнтыстджын рауайа. Сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой Битарты Вячеславӕн ӕмӕ йын балӕвар кодтой сӕрмагонд пурти Хуры тыны эмблемӕимӕ. Санкт-Петербургмӕ нӕ командӕ абалц кодта абон. Ерыстӕй уӕлдай ма спортсментӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг культурон программӕ дӕр. Ахӕм балц сӕ къухы бафтыд Битарты Вячеслав Парагвайы Уӕрӕсейы минӕвар Хъуыссӕты Азӕмӕтимӕ фембӕлды рӕстӕг цы бадзырд бафыста, уый фӕстӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, турнирмӕ бацӕттӕ кӕныны ӕмӕ балцы хӕрдзтӕ йӕхимӕ райста нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион ансамбль «Алан»-ӕн ацы аз у юбилейон. Йӕ равзӕрдыл сӕххӕст 80 азы. Ансамбль Ирыстоны ном ӕмӕ культурӕ зӕххы къорийыл кӕм нӕ базонын кодта, ахӕм бынат нал баззад. 1938 азы йын бындур сӕвӕрдта зындгонд композитор Кокойты Тӕтӕрхъан. Профессионалон къорды фыццаг артисттӕ уыдысты хӕрзхуымӕтӕг адӕм, трактористтӕ, шахтертӕ, аразджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сӕ концерттӕ уыдысты цымыдисаг, кӕфтытӕ та-иу адӕмы дисы бафтыдтой. Нӕ уацхӕссӕг Хъуысаты Мӕдинӕ нӕ номдзыд ансамблы тыххӕй. Кӕд дӕ ирон аивады курдиатджындӕр артистты фенын фӕнды, уӕд бабӕрӕг кӕн ансамбль «Алан»-ы концерт. Кӕд национ сфӕлдыстады ӕвӕрӕнтӕ банкъарын зӕгъа дӕ зӕрдӕ, уӕддӕр та ацы курдиатджын къордимӕ базонгӕ у. Кӕд дӕ дӕ фыдыуӕзӕгӕй сӕрбӕрзонд уӕвын фӕнды, уӕд та дын ацы кафджытӕ баххуыс кӕндзысты. Рагӕй-ӕрӕгмӕ номдзыд ансамбль кад кодта канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ цы республикӕйы авдӕны райгуырд ӕмӕ цы зӕххыл ӕхсыст йӕ кафджыты курдиат, уымӕн дӕр. Уыцы намыс абон дӕр йӕ къухӕй не суагъта. 80 азы ныл хӕс кӕны, мӕ иу гыццыл рӕстӕг нӕу, тынг бирӕ рӕстӕг у, ӕмӕ уыцы 80 азмӕ ансамбль Алан дынджыр фӕндагыл ацыдис, дынджыр фӕндагыл фӕцыдис. Зӕххы къорийыл ахӕм бынат нӕй, ансамбль кӕм и, Алан ахӕм бынат. Стӕй ӕртӕккӕ дӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, тӕккӕ дӕр нӕ агурынц. Чи дзы кафыд, уыдоны нӕмттӕ фехъусгӕйӕ абон дӕр ма адӕймаджы зӕрдӕ тынгдӕр сгуыпп-гуыпп кӕны. Ирыстоны культурӕйӕн ӕгас дунейы стыр ном чи скодта, уыдон сты Байаты Альбинӕ, Торчынты Бексолтан, Карсанаты Галинӕ, Калоты Земфирӕ, Плиты Нодар, Туаты Ирбег, Кънаттаты Руслан ӕмӕ бирӕ ӕндӕр зындгонд артисттӕ. Чи сӕ фӕуыдзӕн нымад? Ансамблы кадгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иу бон дӕр фӕсмон нӕ кӕнынц се сфӕлдыстадон фӕндагыл. Аланӕн у йӕ юбилейы бонтӕ. Мӕ уыцы юбилейы бонтӕ мах куыд ӕрвитӕм, Хуыцау зӕгъӕд, мӕ Ирыстон дӕр сӕ афтӕ куыд ӕрвита, иунӕг кадджын сӕ ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Йӕ райдианӕй абоны бонмӕ дзы фӕкуыстон 1977 азӕй райдыдтон, мӕ абоны бонмӕ ам дӕн. Мӕ цы балцтӕ фӕкодтам, балцы уыдыстӕм, цы балцы уыдыстӕм, уыцы балц, ӕцӕгӕн, бирӕ къордтӕ не скодтой уыцы заманы. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы ацы къордӕн, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ме уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕй хайджын куыд уой, мӕ дзы бирӕ сконд адӕм куыд рацӕуай ацы къордӕй. Цард цӕуы фарн йемӕ хӕссы. Ныртӕккӕ ансамбль ис 61 адӕймаджы. Алан хорзӕхджынгонд у бирӕ ӕппӕтдунеон фестивальты майдантӕй. У Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, ӕппӕтуӕрӕсейон ӕмӕ дунеон ӕркастыты уӕлахиздзау. Адӕмы рӕгъмӕ хӕссынц 24 кафты. Семӕ сӕ юбилеймӕ цы ног 4 кафты бацӕттӕ кодтой, уыдон дӕр. Ӕрыгон фӕсивӕд сӕхиуыл кусынц, архайынц ансамблы раздӕры кад дӕлӕмӕ ма руадзыныл. Сӕ буц хистӕрты ном рох кӕнын нӕ уадзынц. Тедеты Леван ансамблы кафы 2006 азӕй нырмӕ. Йӕ зӕрдӕ аивадыл тынг ӕнувыд у чысылӕй нырмӕ. Кӕс адӕймагӕн аивадмӕ ӕввахс ис, йӕ зӕрдӕ ис. Ам кусын гӕнӕн ис зӕгъӕн, цӕмӕй уӕлдӕр къӕпхӕнтӕй сӕ ивы. Ам ансамблы аланы кусын, дӕ аивад, дӕ миддуне, дӕ хъару равдисын, адӕмӕн дӕр ӕй бамбарын кӕнай, уыдонӕй дӕр стӕй жуапп райс. Ма афтӕ, дӕ фарн дӕр фӕбирӕ кӕн, адӕмы фарнмӕ дӕр бахиз. Бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр афтӕ сты, цӕмӕй ансамблмӕ ӕрбахауай кусынмӕ, нӕ къордмӕ, уый тыххӕй адӕймаг хъуамӕ уа бакастджындӕр. Цӕмӕй дӕм куы бакӕса, хъуамӕ мӕнӕ, мӕнӕ, куы йӕм бакӕсыс, уӕлӕ, зыны. Иуылдӕр, уый алкӕмӕн дӕр хауы, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Уый фыццаг. Ну, фыццаг, стӕй ма ноджы адӕймагмӕ хъару дӕр хъуамӕ уа, зонындзинад дӕр хъуамӕ уа, лӕггад кӕнын дӕр хъуамӕ зона, йӕхи дарын дӕр хъуамӕ зона, кусын дӕр хъуамӕ уарза. Афтӕ уыдон куы нӕ уой, уӕд хъом нӕ хъуаджы адӕймаг йӕ рӕстӕг нӕ хъуаджы фесӕфджени. Ницы, нӕдӕр дзы, раст куы зӕгъӕм, нӕдӕр дзы мбулгӕ ничи ракӕндзӕни, нӕдӕр дзы йӕ йӕ рӕстӕг гом сӕрвыста, ницы пайда дзы уыдзӕни. Афтӕ гыццыл мӕ нӕ, фӕлӕ афтӕ стыр хъуыддагмӕ гӕсгӕ ницы пайда уыдзӕни, хъуыддагмӕ уӕд йӕ рӕстӕг нӕ хъуаджы фесӕфджени. Ирон уӕздан кафтыл фӕндыры зӕлтӕ сӕхи хӕххон суадонау куы руадзынц, уӕд ма уымӕй аивдӕр цы ис. Къорды оркестры цӕгъдынц ӕвӕджиауы курдиаты хицӕуттӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕды уӕнгты змӕлдмӕ сӕ фӕндыры тӕнтӕ рогдӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕрӕй азӕлынц. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы къорд, 6 азы дзы кусын, тынг бӕллыдтӕн, цӕмӕй дзы кусон. Мӕ дзы мӕ зӕрдӕ тынг райы у, мӕ ацы кусджытимӕ мӕ нӕм чи кусынц, тынг сгуыхты фӕндырцӕгъдджытӕ сты. Мӕ ӕз дӕр тырнын, цӕмӕй уыдоны хуызӕн цӕгъдон. Фӕсивӕд тынг дзӕбӕх мӕ рӕсугъд кафынц, тынг дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм и, уӕздан чызджытӕ нӕм и, лӕппутӕ дӕр тынг дзӕбӕх сты. Ӕмӕ мӕнӕ искуы дӕр куы вӕййӕм, уӕд сӕхи дзӕбӕх ӕвдисынц. Мӕ уый хорз у, ахӕм фӕсивӕд нӕм кӕй и, уый. Ансамблӕн кады ма ном чи скодта, уыцы номдзыд артисттӕн сӕрыгон фӕдонтӕ сӕ сӕртӕй ныллӕг кувынц. Арӕхстджынӕй хъахъхъӕнынц къорды аивадон куырдадзы хӕзнатӕ, ӕфтауынц ансамблы кадыл. Хъуысаты Мӕдинӕ, Тебиаты Аслан, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Паддзахадон академион ансамбль «Алан-ы» кусджыты ма абон республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта Ирыстоны намысы майдантӕй. Хӕрзиуджыты аккаг систы ансамблы аивадон хайады разамонӕг Уататы Зӕринӕ, балеты артисттӕ Плиты Алик ӕмӕ Теблойты Сослан. Республикӕйы адӕмон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артистты нӕмттӕ райстой ансамблы 17 кусӕджы. Уымӕй уӕлдай ма 9 адӕймаджы систы республикӕйы парламенты кады гӕххӕттыты аккаг. Хорзӕхгӕнӕн мадзал арӕзт ӕрцыд Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл академион театры. Ансамблы 80 азы юбилейы кадджын мадзалмӕ ӕрбахуыдтой паддзахадон ансамблы ветерантӕ ӕмӕ се мкусджыты Уӕрӕсейы иннӕ регионтӕй дӕр. Ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр, стӕй уӕд фӕсарӕнты, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бӕстӕ нӕ баззади зӕххы къорийыл, Аланӕн кӕм нӕмдзӕгъд кодтой мӕ кӕм нӕ цин кодтой йӕ кафтыл, йӕ уым ахӕм бӕстӕ. Ӕмӕ цӕмӕй абоны бон ӕрцӕуа, уый тыххӕй та бирӕ фӕлтӕртӕ бакуыстой мӕ бафӕллой кодтой, цӕмӕй, куыд загътам, афтӕ нӕ культурӕ, нӕ аивад базоной алы бӕстӕты зӕххы къорийы. Мӕ сын зӕгъын стыр бузныг, скуыст бакодтой уымӕн. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕд уӕлахизимӕ сыздӕхтысты профессионалон дӕсныдзинады националон чемпионатӕй. Йӕ ном Абилимпикс. Уый фӕдыл сын хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Чемпионаты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ рамбылдтой 3 майданы лозоплетение ӕмӕ электромонтажы зӕгъгӕ номинациты. Мецъыты Вадим ӕмӕ Хӕбӕлаты Арсен рамбылдтой бронзӕ майдантӕ. Тъараты Зӕринӕ нымад ӕрцыд хуыздӕр ирон чъирифыцӕгыл. Схорзӕхджын ӕй кодтой фыццаг бынатӕй. Большое спасибо нашим сегодняшним лауреатам, нашей молодежи. Я горжусь, что в Осетии такая трудолюбивая, всесторонне развитая, талантливая молодежь, молодежь, которая чтит традиции своего народа, очень внимательно прислушивается к советам старшим, правильно выбирает жизненные цели. Хицауады сӕрдар сын радта лӕвӕрттӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ, ракодтой сын ӕхцайы премитӕ дӕр. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой сывӕллӕтты ахуыргӕнджытӕм. Кӕд сӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнӕниздзинад хъыгдард у, уӕддӕр сын ӕдзух ӕххуыс кодтой, уыдысты сӕ уӕлхъус. Ныртӕккӕ студенттӕн сӕ хӕс у сӕхиуыл кусын ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Нӕ республикӕйы Конституцион тӕрхондоны сӕрдар Хъесаты Станислав фембӕлд Дзӕуджыхъӕуы 17-ӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ Конституцийы боны размӕ. Ныхас кодтой, адӕймагӕн цавӕр бартӕ ис ӕмӕ закъонты системӕ куыд арӕзтой, уый фӕдыл. Скъоладзаутӕн фадат фӕцис зындгонд юристмӕ фӕрстытӕ раттынӕн. Ахӕм фембӕлдтытӕ араздзысты Конституцион тӕрхондоны иннӕ кусджытӕ дӕр. Мадзӕлттӕ цӕудзысты канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр. Акцийы ма сӕхи равдисдзысты Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ. Лекцитӕ фӕуыдзысты 12 декабры. Зӕгъын ӕмбӕлы уый, ӕмӕ уыцы бон Уӕрӕсейы Конституцийыл 25 азы кӕй ӕххӕст кӕны. Адӕймаг ӕ бартӕ ци нцӕ, ма сӕ ку лӕдӕра, уой гъӕуама балӕдӕра мӕнӕ ӕ кари ку суа, кенӕдта мӕнӕ ӕ царди астӕумӕ ку рахъӕрта, нӕ, фал мӕнӕ сабий рӕстӕгӕй сувӕллӕнтти хӕццӕ дзорун гъӕуй, лӕдӕрун дӕр син ӕй кӕнун гъӕуй, уомӕн ма гъӕуама царди медӕгӕ адӕймаг мӕнӕ ци паддзахади цӕруй, уой ну, кӕд ӕй уарзгӕ нӕ кӕнуй, уӕд гъома уӕддӕр ӕгъдау куд амонуй, уотӕ ӕхе дара. Уырыссагау лежачий полицейский кӕй хонынц, уыцы ахсджиаг фӕрӕз ӕнӕсӕрфат шофырты уромынӕн у. Сӕвӕрынӕн ын фадат ис бирӕ рӕтты, уыцы фӕтк бӕлвырд у. Ахӕм хъӕппӕрисӕн хъуамӕ уа барадон бындур. Фӕлӕ хатт уыдӕттӕ фыст дӕр никӕмӕ вӕййынц. Уымӕн ӕвдисӕн, зӕгъӕм, Алагиры, Кировы номыл уынджы цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдон. Чи дзы уыцы фӕрӕзы сӕрыл хӕцы, кӕмӕн та йӕ цӕсты сындз фестад. Адӕм кӕрӕдзимӕ куыд фесты, уый федтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Знаете как? Здесь вот этот лежак именно как спаситель. Алагиры Кировы уынджы цӕрджытӕ ацы хъуыддаджы кӕрӕдзимӕ ныхмӕ кӕны ныр ӕртӕ азы бӕрц. Сӕ иуты уынджы уырыссагау лежачий полицейский, зӕгъгӕ, фӕрӕз кӕй нӕй, уый катайы фтауы. Хӕдтулгӕтӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй уынджы сыххуытт кӕнынц. Цӕрджытӕ уӕлдай тыхст боныгон вӕййынц, сывӕллӕттӕ дуармӕ куы фӕхъазынц, уӕд. Чи ныхас ацы едыл? Ницы. Асфальты гӕбаз. Асфальты гӕбаз. Йеддӕмӕ ницы у. Ме рнӕ схаджы зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы из-за того, что иннӕтимӕ нӕ фидауы ӕмӕ, дам, мӕ ныхас хъуамӕ уа. Ендӕр мах дӕр уымӕн ацы ран хуыссӕм. Ницы нӕ хъыгдары. Ради детей алцӕуыл дӕр баедгӕнӕн и. Фӕндагыл ахӕм цӕлхдур сӕвӕрыныл разы сты 16 бинонтӕй. Бынӕттон администрацимӕ дӕр ма сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕркастысты йӕм ӕмӕ цӕрджыты фӕндон сӕххӕст кодтой. Фӕлӕ адӕмы цин бирӕ нӕ ахаста, уайтагъд ӕй фӕстӕмӕ фелвӕстой. Ӕхсӕз мӕйы рацыд ӕмӕ та йӕ ногӕй байтыдтой. Уӕвгӕ, бирӕ дзы нӕ афӕстиат. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ та йӕ ныххафтой. Адӕм, куыд фӕзӕгъынц, хӕлиудзыхӕй аззадысты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыцы ракӕ-бакӕ иууылдӕр сӕ сыхаджы ахӕстӕ сты. Сӕ фӕнд сӕххӕст кӕныны тыххӕй администрацимӕ къахихсыд баисты. Фӕлӕ уыцы иунӕг цӕрӕг се ппӕтӕй дӕр тыхджындӕр разыны. Цӕмӕн, уымӕн дзуапп раттын никӕй бон у, фӕлӕ йын районы разамынды йӕ фӕндоныл дыууӕ ничи фӕзӕгъы. Бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм и. Ме хӕдзары раз нӕй далӕ кӕм уыди. Зӕмбырд кӕнӕм сыхбӕстӕ уый адӕмы пайда у, сывӕллӕтты пайда у, исты бӕллӕх лӕгмӕрдтӕ ӕрцыди. Диссаг уый кӕсы, ӕнӕхъӕн сыхы ныхас ницы у, иунӕг адӕймаг уый ныхас куыд цӕуы. Ӕз дам цы зӕгъон, уый дам уыдзӕни. Ӕхца дам алцыдӕр кӕны. Вот. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ у, кӕд закъон ис, уӕд уыцы закъон иу 16 ӕвддӕс адӕймагмӕ цӕуын нӕ хъусы, иу адӕймагмӕ цӕмӕ хъусы уыцы закъон. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы уынджы цалдӕр азы размӕ ӕрцыд фӕндаггон фыдбылыз лӕгмӕрдтимӕ. Уый фӕстӕ дӕр ацы хъуыддагмӕ сӕ цӕст не рдардтой. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй барӕй ӕвӕрд цӕлхдур ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ нӕ сӕвӕрдтой. Стӕй, дам, ацы ран ницы пайда у. Ома дзы хӕстӕг нӕдӕр скъола ис, нӕдӕр рӕвдауӕндон. Нами было выдано Мах администрацийӕ бадомдтам, цӕмӕй йӕ сӕвӕрой кӕнӕ аккаг домӕнтӕм гӕсгӕ, кӕнӕ та йӕ бынтондӕр айсой. Ацы фӕндаг, бӕллӕхӕй тӕссаг кӕм у, ахӕмты номхыгъдмӕ нӕ хауы. Кӕд администраци разы у йӕ сӕвӕрыныл, уӕд мах дӕр. Мах фӕндыд ацы хъуыддаджы фӕдыл бынӕттон администрацимӕ фӕрстытӕ раттын, фӕлӕ нӕ бакуымдтой. Аныхас кодтам ӕрмӕст телефонӕй. Это решение приняла комиссия. Ахӕм уынаффӕ рахаста фӕндаджы ӕдасдзинадмӕ чи кӕсы, уыцы къамис. Ис нӕм ахӕм. У иумӕйагӕй хаст уынаффӕ ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы фӕндон. Хъуыддаг бынтон нылхынцъ. Цӕрджытӕ дыууӕ къордыл адих сты ӕмӕ кӕрӕдзимӕ зул цӕстытӕй кӕсын райдыдтой. Уӕвгӕ, ахӕм барӕй конд цӕлхдуртӕ кӕмфӕнды ӕвӕрӕн нӕй. Закъоны бӕлвырдӕй амынд сты уыцы рӕттӕ. Фӕлӕ ма уыцы закъоны ис иу фиппаинаг. Адӕм сӕ цуры цӕуӕг фӕндаг тӕссагыл куы нымайой, уӕд сын сӕ курдиатмӕ администраци хъуамӕ йӕ хъус ӕрдара. Уазиты Зӕлинӕ, Джиголаты Каринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды мидхъуыддӕгты министрадты разамонджытӕ бабӕрӕг кодтой нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты музей. Уырдӕм сӕ ахуыдта Цӕгат Ирыстоны уагдоны разамонӕг Михаил Скоков. Уазджытӕ сӕ балцӕй разыйӕ баззадысты, федтой бӕстыхайы дӕсзалы, базонгӕ сты экспонаттимӕ, дисы сӕ бафтыдта уӕлӕмхасӕн информаци. Михаил Скоков зӕрдиагӕй радзырдта, музей саразыныл куыд куыстой, уый тыххӕй. Йӕ нысан дӕр ын фӕбӕрӕг кодта. Рӕзгӕ фӕлтӕры раст хъомыладмӕ аккаг ӕвӕрӕн хӕссын, раздӕры дӕнцӕджытыл сӕм патриотон ӕнкъарӕнтӕ фидар кӕнын. Уазджытӕ сӕ хъуыдытӕ ныффыстой арфӕты чиныджы. Бузныг загътой, мидхъуыддӕгты службӕйы зынгхуыст кусджыты ном нӕ республикӕйы рох кӕнын кӕй нӕ уадзынц, уый тыххӕй. Фӕстӕдӕр фысымтӕ уазджытимӕ сӕ фӕндаг акодтой, ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы хуссарварс цы номарӕн комплекс байгом, уымӕ. Цӕй ӕмӕ кӕй номыл арӕзт ӕрцыд, уый сын радзырдтой. Загътой, фидӕны фӕлтӕрӕн дзы ныстуан кӕй ныууагътой. Кӕронбӕттӕны систой зӕрдылдарӕн къам. Той фестиваль «Шаг навстречу», зӕгъгӕ, архайынц дзы йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ. Нӕ республикӕйы алы районтӕй. Мадзалы сӕйраг нысан у сабиты курдиат раргом кӕнын. Фестивальмӕ сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон куыстытӕ ӕмӕ цымыдисаг концертон программӕ. Сфӕлдыстадон центр «Заря-йы сценӕйыл сабитӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой зарын ӕмӕ кафынӕй, ӕмдзӕвгӕтӕ аив дзурынӕй, музыкалон инструменттыл цӕгъдынӕй. Фестивалы архайджыты кар у 4 азӕй 15 азы онг. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ мадзал арӕзт у нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Фестивалы аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ архайджыты арӕхстдзинад азӕй-азмӕ бӕрзонддӕр кӕны. Рамбулынц кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Фыццаг хатт архайын ацы фестивалы. Бацӕттӕ кодтон стихотворени, цӕттӕ кодтон мӕхи мӕй. Базыдтон ацы фестивалы, мӕ ахуыргӕнӕг мын ӕй загъта, ӕмӕ мӕ бафӕндыд дзы архайын. Ды мӕ стихотворени хорз радзурын, ме мдзӕвгӕ дзӕбӕх радзурын ӕмӕ цӕмӕй алкӕмӕн дӕр фӕцӕуа зӕрдӕмӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стъӕлф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.